¿Qué es esa cosa que pareciera estar bailando con ellos? ¿Lo notas? Se distingue una cabeza, hombros y brazos extendidos, así como también parte de un torso. Podrá tratarse quizás del brillo del fuego emanando de la fogata, un reflejo en el lente del cristal. Si bien puede ser una posibilidad, sigue viéndose demasiado extraño.